thu pui I chiar chuan magiti mai theya ingai thak zo huna ero chuan ingai dani thak mai thei ani nau panga tanga pui tling thlengin beng ek lang tetut hi amoi lova top wanga ngai ani fo beng ek hi tak sapona tanga bolhlo lut hi ani vek lawa chu ai ma chuan pona tanga beng chunga bolhlo lut tur veng tura taksa in asim chua ani zoka thil tangkai tak ani zoka ni beng ek hi taksa atimur hemisel thi hi nibera fatty acids le cholesterol te ani a ne ba ka hian na hik ti lum thei enzyme pakhat lysozyme apai boka beng ek hian beng chunga bolhlo le na hik lut tur avenga beng chunga ti hnonga beng chung ro tur avenga beng chunga na hik in thla pung tur aveng boka tin beng ek hi kherwak ngai lova ama achuak me turangai ani ve boka beng ek hi anasat ero chuan beng kwa anho pui theya mun bol lo lutuka omwang te beng ek kher na sat le kher ngun lutuk wang ani fo hetiang hi olive oil emo coconut oil emo a chir zop atha a chang chuan tuilum emo damdoi emo a thua po angai ve thi asak ve tlat theini chu beng ek kan kherani po in kherzin lutuk lo turani a thuk lutuka hol lo turani beng dar kan hol che thei beng pon langa beng ek ti fai mai hi atok viawa fai lutuka kherlovin mi mua moi lo tur ero ti fai turani beng ek kherna sat le kher ngun lutuk hianin beng natna le beng chiatna athen theya in remoi music ringut ka ngai thak te po hian beng ati che thei te po hetelila a thau me